Mi estas sonĝanta dum 2 jaroj. Ili nomas ĝin komato, sed mi povas aŭdi ĉion. Hodiaŭ estas vizittago. Iru kaj sidiĝu apud paĉo, Lilio, kaj tuŝu nenion. Lilio, mia filino, 4-jara kaj la plej altvalora fero en la mondo por mi. Kaj mia edzino, Marinjo, patrino de Lilio, dirante al ŝi ke ŝi kondutu bone, kiel ŝi ĉiam diras. Estas dolĉe aŭdi ilin. Mi povas aŭdi ĉion, sed ili ne scias tion. Laŭ ili, mi nur dormas. Ankoraŭ indas. Lilio! Lilio, kion vi faris? Remetu ĝin! Ĉiam malbonkonduta, la fietulo. Marinjo devus malstreĉi ŝin. Ŝi ne volas damaĝi. Foje mi pensas ke ŝi nur... Mi ĝojas vidi ke vi fine vekiĝas, sinjoro Marko. Mi certas ke vi estas konfuzita. Lasu min klarigi kial vi estas en ĉi tiu situacio. Kutime miaj laboroj ne estas tiom komplikaj, sed estu certa. Mia kliento tre bona pagis min por tio. Mi ne scias kion vi faris al ŝi, sed ŝi vere volas vidi vin suferi. Ni ĉesu perdi tempon, ĉu? Jen la reguloj starigitaj de mia kliento. Vi vidos 3 ilojn antaŭ vi. Revolvero kun 1 ŝargo, tranĉilo kaj ujo plena de apis mellifera skutelata, ankaŭ konata kiel la afrika mielabelo. Se vi rigardos la ekranojn en via ĉambro, vi vidos ke estas tuj elsendo de via edzino, via filo kaj via patrino. Mia kliento proponas al vi 4 opciojn. La unua, mi mortigu per la revolvero, kaj via patrino plu vivos. Via edzino kaj filo mortos. La dua, mi mortigu per la tranĉilo, kaj via edzino kaj patrino plu vivos, sed via filo mortos. La tria, liberigu la abelojn sur vi mem, kaj permesu al ili mortigi vin, kaj ĉiuj 3 viaj familianoj povos plu vivi. La 4 opcio estas kio faras ĉi tion interesa. La pordo antaŭ vi estas malŝlosita. Vi povas forlasi la ĉambron kiam ajn vi volas, kaj la kliento ne ĝenos vin denove. Kiel mi certas ke vi komprenis, via foriro rezultigus la morton de viaj 3 familianoj. Vi havas 10 minutojn por fari decidon, antaŭ ol mi devos decidi por vi. Do, sinjoro Marko, via tempo pasas. Saluto, mi estas Erikso, kaj ĉifoje ni farus ion malsaman. La antaŭlasta filmeto de la kanalo, la senhaŭta virino, estis pri rakonto pli malfacile komprenebla. Eĉ estas stranga, ni povas diri. Ĝi ja havas simbolan signifon, aŭ fakte tute simbola, kio povas havi malsamajn vidpunktojn. Tial mi scivolis kion vi pensus pri tiu rakonto, kaj mi fiksis komenton tie en la filmeto demandante tion. Kaj jes ni havis komenton de Jakobo, kiu donis interesan interpreton pri ĝi. Mia opinie temas pri honto kaj mejneado. La ĉefrolulo iam hontiĝis pri si. La senhaŭta virino reprezentas eble faceton de la memo, kiu fariĝis kaŭzo por ricevi mokon aŭ periforton, aŭ eble iam denaskan deficiton, kiun la ĉefrolulo delonge penas kaŝi. Tamen la jaroj da kaŝado ŝerpas prezon de la ĉefrolulo, kaj tiu devas fine agnoski la veron kaj reunuigi la fonton de la kaŝita honto al si. Kaj kia bona interpreto de Jakobo! Ĝi estis bona resumo de kion la rakonto povas signifi. Kaj mi pensas ke la ebla interpreto ne estus io tiel diferenca ol tio. Aŭ eble jes. Se vi havas unu tian, skribu ĉi sube. Cetere, ĉi tio estas esence tio kion mi interpretis en la rakonto. Pensis ke ĝi parolas pri mem-akcepto. Akcepti kion vi vere estas, via vera memo. Ni povas diri ke la ĉefrolulo ial decidis depreni de ŝi tiun
essencon, ŝian essencon, kaŝi ĝin, kiel diris Jakobo, verŝajne anstataŭigante ĝin per io alia. Jes, kiel ŝi anstataŭigis se ŝi estis malplena. Pri tio ni povas diri ke ankaŭ ĉi tio estas simbola. Diras ke ne gravas kion ŝi metas en tiun lokon, tio ne plenigos la malplenon. Tio ne alportos veran kontenton, ĉar tio ne estas efektive ŝi. Do ŝi nur estus malplena ŝelo. Kvankam la kialo de ĉi tiu neado de ŝia esenco estas nekonata, eblas supozi ke ŝi ne ŝatis kiel ŝi estas, kio povas simple esti pro ŝia personeco aŭ io alia pli komplika, mokado aŭ perforto, kiel diris Jakobo, kaj tio alportas al ŝi malbonajn memorojn, malbonajn pensojn, kaj igis ŝin ne nur voli anstataŭigi ŝian memon, sed ankaŭ forgesi ĝin. Kaj mi diras ke ŝi forgesis kio ŝi estas, kaj verŝajne volis forgesi, pro la lasta parto de la rakonto, kie ŝi konstatas ke la okuloj de la senhaŭta virino estas ŝiaj. Tio estas ŝi arte farite transformiĝus en iun alian, kaj intertempe ŝi forgesis kiu ŝi vere estas, rimarkante ĉi tion en la fino kaj poste plene akceptante sin. Kaj mi plu diras, la senhaŭta virino reprezentis ne nur ŝian veran memon, sed ankaŭ la subkonscion de la ĉefrolulo. Tio kiun ŝi intime volis, kiom ajn ŝi volis, ŝi provis kaŝi. La senhaŭta virino ploradis, ĉar intime la ĉefrolulo volis esti tio kio ŝi estas sen kaŝi, sen maskoj. La senhaŭta virino sanganta eble signifas la ne mem-akcepto de la ĉefrolulo, kiu doloras ŝin. Tial ke ĉi tio okazas komence, kun ŝi de longe ne akceptinta, kaj fine, kiam eĉ post prizorgi ŝin, la ĉefrolulo ne metis ŝin enen. Ĉu la momentoj kiam la ĉefrolulo aŭdis la ploradon de la senhaŭta virino kaj prizorgis ŝin simbolas la momentoj kiam ŝi estis pripensanta kiu ŝi vere estas, kiel ŝi estis antaŭ la ŝanĝo, ĉu eble maturiĝo? Ĉi tio estas alia afero pri kiu ni nur povas teoriadi. Nu, jen la komentoj pri la rakonto. Se vi ne spektis la rakonton, vi ja povas spekti ĝin aŭ klakante la kardon kiu aperas sur la filmeto. Kaj vi ankoraŭ povas sendi vian interpreton iam ajn. Mi ŝatus legi ĝin. Kion vi pensis pri ĉi tiu komentado post la rakontoj? Lasu min scii, komentu ĉi sube. Kiu scias, mi povas pli ofte fari tion. Kaj ne forgesu ŝati la filmeton, kaj certiĝu ĉu vi estas abonanto de la kanalo. Diskonigu la filmeton en viaj sociretejoj, por ke ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Dankon al miaj patronoj pro la gravega subtenado. Se vi ŝatus fariĝi patrono, la ligilo al Patreono en la priskribo estas. Kaj dankon al vi, kiu restis ĝis la fino. Ĝis poste.